Þessi þáttur í áskrift. Ef þú hlusta þáttinn í fullri lengd, þá getur þú farið inn á Patreon, skástrík eigin konur og gerst áskrifandi fyrir aðeins 990 krónur á mánuði. Takk fyrir. Hanna, ég ætla bara að bjóða velkomna, Sylvía. Takk. Þú Sylvía Friðjónsdóttir, Sylvía Briem. Ertu skyld Briem, Andi Briem og félögum? Já. Það? Þannig að þetta bara þitt ættanafn. Þetta bara ættanafn, já, þetta ættanafn, en það víst tvær, hérna, Briem-ættir, en það hérna, svona stærsta ættin svona rótgrónin á Íslandi. Já, ok. Og hérna, hvað það gera í dag? Herðu, bá, hvað finnst alltaf svo þessi spurning kemur það verði eftir svona, hvað ég að gera Já. Ég sérst að reka fyrirtæki manni mínum ég sér með Normið podcast með efi minni og við erum þar með líka með innflutningavöru og vefverslun Já, í gegnum Normið? Já, svona byrjum út frá norminu að flytja enn vöru sem að við erum bara að tala rosa helsutengda hluti og viljum allt fyrir andlega helsu og svona að við byrjum að flytja enn vöru sem hefur bara rosa góð áhrif á líkamann og andlega helsuna og þetta svona aðlögunarefni sem þú aðlagast og þetta svona hérna, ný komið fyrir bara þetta eru jurtir sem hafa bara svona greiðlega góð áhrif á líkamann svona superfæða Ertum að setja út í... Já Já, það? Já, við erum að flytja það inn í og efa sko Ok, því ég sá sko, ég var alltaf að fá mér hérna kaffi á mótnarna og síðan sá ég einhvern tímann að þú eitthvað svona, já, aldrei fáið kaffi á fastandi maga Já Og hérna varst alltaf að sitja út og ég var bara, ég snar hætti að drakka kaffi, sko. Já, sko máli og ég fekk líka, ég var þjálfað sérst, ég líka þjálfað sérst, Dale Carnegie þjálfar var þjálfað núna náski þriggja dagum helgina. Og þá segir ég hérna einn þáttakandi við mig bara, guð, ég tók þessu tími þú sagðir ekki drakka kaffi og fastandi maður, en ég veit ekki af hverju. Já, ég líka. Og ég sagði, þú veist, og máli kannski til að útskýra það, að við konur erum bara með ótrúlega flóki hormóna hérna kerfi og ég ekki hormónsérfræðingur en eitt svoleiðis en ég lærði heilsumarkþjálfan og hérna fekk að læra svona alls konar og tók til mín og máli að þegar kaffi fer beint í magavegginn bara án þess að fara með neinu prótíni eða fitu út í að þá hérna myndast kortisol sem streituhormón í líkamanum og þú ert líka þú veist blóðsykurinn hérna fyrir eitthvað svona vol að þú ert alltaf í svona þú ferst stundum í fatíku við daginn og konur mis svona viðkvæmar fyrir þessu og hérna en konur ætti ekki að drekka kaffi á fastandi maga, við ættum að setja það allan að fita út í það, má vera olía, smjör eða eitthvað. En mjólk? Já, má alveg vera mjólk, en það mættalega jafnvel hjúpa meira eins og olíunni eða bara prótíni. Já. Jafnvel setja kollagen eða eitthvað, jafnvel bara fá sér engifinskot með kollagen út í eða eitthvað, eða MCT-olíu og svo fáðu kaffi. Já. Það bara strax skárra, þá heldur og verður ekki orkutapið í daginn og þetta blóðsykursfall sem veldur því að hormónastarfsemin fer í einhverja leiðindi og veldur því, þú veist, að við verðum bara ógsla stressuð, þú veist, oft og bara svolítið tens og svona, þannig að þetta svona meira, hefur meira áhrif á konur allá hana. Það mikar alveg sens, þetta maður oft eitthvað svona, já, maður, ég bara búin að vera stressuð við daginn, svo fatta maður kannski bara, þú veist, maður ekki að drekka vatna á mótnana, maður að drekka, þú veist, kaffi á fastandi maga og maður að sofa sex tíma og svo maður bara, hvað, þú veist, ég bara skilið þig. Já, maður alltaf, þetta svo fyndi, svo held ég líka, þessu maður minn, hann rúksla góður í að greina hluti, sko, hann alveg, hérna, Því ég segi skilið ekki, sko. Ég bara búin að vera ónýtt hérna í tvo dag, hann bara gæði, þú varst að þjálfa, þú borðaði allan eitt í gær, þú svast í þrjá tíma út í að batni og þú var vakna nóttina. Það svona, ég veist, af hverju held ég einhvern veginn að það hafi ekki áhrif. Já. Að líka það muna, að það bara einn dagur, eins og líka hérna, doktor Erla Björs sem með svefnin, hún mjög góð vinkona mín, hún var að segja það að hérna, og sem svo sturlað, og eða hérna, líka hlustu á bókina Why We Sleep með hérna, Matthew Walker þetta ótrúlegt hvað þetta mikil áhrif að bara leið og þú sefur í minna en 60 tíma að þá myndast bólgu myndandi hormón í líkamann og sem veldur bólgum og það bara ótrúlegt að þetta bara mæla það að, veist, en, og það var ég ósla stressuð og ég svaf svo lítið þegar fyrir strákið mér bara guð er það bara öll bara þýlík bólgin innan, skilur bara búin að, bara próntu að búa til svona, hvað segir maður, lýstisjúkdóma, skilur þetta bólgur koma, hérna, lýstisjúkdóma koma út frá bólgum. Og hún alveg nei, þú veist, líka menn getur aðlæs aftur, þú veist, þú getur verið eitthvað smá tíma svona svefnstóla, en ef þú gerir þetta lengri tíma, þú ert alltaf bútið meiri bólgur í líkamanum sem að, þú veist, bólgumyndandi sjúkdómar eru, þú veist, ég meina krabbamein og Alzheimer og allt þetta getur orðið, þú veist, út frá bólgum í líkamanum. Þannig að það ótrúlegt hvað hefur mikil áhrif. Já, og samt þetta. Og samt maður einhvern veginn bara alltaf að ignora þetta, drekku fimm, já. Þú veist, nokkuð á dag og er bara eitthvað, þú veist, grændið. Já. Ég var þarna, drakk alltaf mikið kaffi, þú veist, bara að reyna að koma mér í gegn og svo var ég bara
horast niður og bara hvað að skilurðu og líka út í að fólk var að tala um að fasta að þú fastar sko að þá máttu drekka kaffi og vatn eða eitthva en fyrir konur þú ég myndi bara mæla mig fyrir alla að skoða þú veist það virkar ekki eitt fyrir alla að og hérna að skoða föstur fyrir kvenmenn þú veist það bara öðruvísi fyrir okkur við þurfum að gera þetta öðruvísi það ekki gott fyrir líkamann okkar að fasta svona lengi nei og hérna og það og sérstaklega það ekki heldur fáðu kaffi fastandi maga skilurðu þá frekar vatn þangað til þú hættir að hérna þangað til þú borðar og færir þá kaffi skilurðu einmitt það megar alveg sens sko en maður það var alltaf í hérna þegar maður var í mennt og þá var ógsla cool að taka sko grændið já. Að taka all nighter og fimm red bull og vera bara eitthvað þú veist geðveikt víraður já Svo í dag maður að fara, þú veist, geðhilsan hengur á bláþræði, sko. Já, ég bara, ég, þú veist, ég man eftir að við, hérna, í menntaskóla þá einmitt, voru við saman, öll, læriðum við allar nóttina og ég, þú veist, ég skil ekki alveg koncepti, sko, svo voru við allar drepast í hausnum, skilur, svo mætti ég prófa morgun eftir, með leiðin sér með þóku fyrir augunum, en samt svona, ég búin að læri allar nóttina, ég búin að dugleg, eitthvað svona ógsta spes, sko, og hérna, og mér gekk aldrei sérstaklega í prófunum ég náði alveg stundum að redda mér og þá hélt ég að þetta virkaði en því ég pæli þessu þá virkaði þetta bara ekki raskat þetta ég hefði geta gert þetta tölvert betur einmitt Hanna... það svo mikið bilun sko ég held að það hafi ekki verið fyrir en ég var orðin þú veist 26 eitthvað 27 þegar ég fór virkilega að pæla í bara þú veist allir þessi vanlíðan sem að var að upplifa og hérna kvíða okkar í svona kvíðin þú veist það ekkert að hjá mér og, og þetta svo þarf maður að skoða bara svona þú veist hvernig maður alinn upp í þessu bara þú veist þessu svona þú átt bara að vera að gera allt þú veist þú átt bara að vera að í flottri vinnu þú átt að vera þú veist í hreyfingu þú veist þú átt að vera þú veist þetta bara ógeðslega mikil pressa og ég fatt þetta ekki fyrir en ég bara gjörsamlega hvað segir maður bara þú veist ég fékk bara svona vægt taugaáfall já og þá fór ég eitthvað svona smá að tala mynda okkur en þetta bara svo ógeðslega viðkvæmt hvernig lýsir þessu taugaáfalli hjá þér, hvað gerist? Ég bara, þú veist, það var bara einn daginn það sem ég bara svona þú veist, mér fannst bara eins og ég gæti ekki þú veist, ég gat ekki andað en ég hugsað og ég var bara það líka hægt að lýsa þessu, mér fannst þið bara ekki vera mér fannst þessu ég væri að deyja eila, en ég vissi samt ég væri ekki að deyja en ég var bara það eitthvað já, í gangi, í gangi. Og mér fannst ég bara, þú veist, ég var að fá svona hérna í liðina og það var bara þetta var bara hræðilegt. Já, þetta bara þetta ógeð. En að það samt, þú veist, það var alltaf, þú veist, ef ég fór til læknis það var það ekki, þú veist, einhvern veginn ekki verið að kíkja á bara þú veist, hvernig líður andlega, hvað mikið að gera hjá þér. Þetta var meira eitthvað svona þú veist, hvað var ég að borða, þú veist, að hreyfa þig og þú veist, ég þurfti eiginlega bara að fara að gera meira þú veist, farðu hreyfðu þig farðu gerði þetta og maður var bara eitthvað svona ég get ekki gert neitt þannig að, og ég man alltaf eftir það var svona því þú opnaðir ekkert tímann umræðan á það þegar þú fórst bara einhverju svona burnout í rauninni já, bara, já og þetta svona þú veist, þetta hekk svo mikið svona í mér því að mér fannst svona eins og ég hafi einhvern veginn, þegar þetta kom fyrir mig þá var ég bara svona, þú veist, mér fannst ég bara svona En þitt lýsti sér náttúrulega aðeins öðruvísi. Já, og svo held ég líka bara, þú veist, að við upplifum svona svipa hluti eins og liðverkin og allt þetta, þú veist, hérna, ég náttúrulega, jú, ég fæ taugaáfall 2011-12, því ég 22-ra, og var, þú veist, það lýsti sér þannig, ég var búin að finna alls konar merki fram að því og, og ég hugsa líka oft, við íslendingar ótrúlega gjörna og hunsa öll litlu merkin sem líka munur að gefa okkur. Og ég var alveg, öll þar og átt, og ég líka verið með bara sannur íslendingur, hafði alltaf harkað vel að mér og svona í handboltanum maður ekkert að kvarti verið ykkur smá illt í mjöðum eða eitthvað svona og ég var búin að finna að ég var með dóða í tungunni og búin að missa bræðskinni alveg tveim vikum undan, hélt ég verið með eitthvað rosalegt kvefi, aldrei samt lendi í þannig kvefi og hérna rosalegin hausverk, illt í augbotnunum, þú veist og var samt bara, hélt ég væri og svona hérna já, það var bara alls konar sem að skjálfti svona orðið meiri skjálfti líka mannum átti erum með að róa niður kerfið sko svo hérna en máli líka, þú veist, þarna í eins og sannur íslendingur vil ég segja, bara úksta glataður íslendingur það er bara með leiða með að segja nota það orð já, ég var í fimm vinnum og í háskólanámi og hérna ætlaði líka að sinna sjálfur mér í ræktinni og við ætlum vinnum okkur svona
en ég fann þarna viku undan var ég hann ótrúlega skrítin og farin að fá illt í eyrað eitthvað þarna að suði eyrað og eitthvað svona og svo gerist það að ég ætla að fara í skóla einn morguninn og ég bara ég skil ekki þú veist